kelebihan kita itu harus bisa, selain tinju-tinju kita harus belajar nembak juga ya. Karena kalau datang pencuri banyak, dang. Kita latihan tembaknya di mana nih Bang? Di sama guru saya nih, Rudi Rosan. Rudi Roster. Bukan Rosan, Roster. Jadi ini aman untuk latihan ini aman dipakai. Boleh latihan, tapi jangan dicoba untuk anak-anak di rumah ya, disclaimer ya. Oh, oke, Jangan siap. coba di rumah ya. Untuk jangan, ini bukan mainan ya. Selalu ke bawah. Ya. Tadi targetnya di atas, ke sebelah kanan, tembak. Pam. Itu yang tembak kali. Pam. Di bawah. Atas. Atas kali tuh. Atas. Di atas itu antara 4 3 4 itu. Jauh sekali. Masuk. Jauh. Habis.